on pourrait plus savoir. Demeurons. Chère Emman. Je ne me soutiens plus. Mes yeux sont éblouis du jour que je revois. Et mes genoux tremblants se dérobent sous moi. Hélas. Dieu tout-puissant, que nos pleurs vous appellent. Que ces mains ornements. Une main en formant tous ses nœuds a pris soin sur mon front d'assembler mes cheveux. D'où m'afflige et m'unifie et conspire à mes nuits. Comme on voit tous ces vœux l'un l'autre se détruire. Vous-même, condamnant vos injustes desseins, tantôt à vous parer, vous excitiez nos mains. Vous-même, rappelant votre force première, vous vouliez vous montrer et revoir la lumière. Vous la voyez, madame. Et prête à vous cacher. Vous haïssez le jour que vous veniez chercher. Noble et brillant auteur d'une triste famille. Toi, dont ma mère osait se vanter d'être fille, qui peut-être rougit du trouble où tu me vois. Soleil! Je viens voir pour la dernière fois. Quoi? Vous ne perdrez point cette cruelle envie. Vous verrai-je toujours renonçant à la vie, faire de votre mort les funestes après. Dieu, que ne suis-je assise à l'ombre des forêts? Quand pourrais-je au travers d'une noble poussière de l'œil, la char fuyant à la carrière. Quoi, madame? Insensé. Où suis-je? Et que ai-je dit? Où laissais-je égarer mes vœux et mon esprit? Et Dieu m'en aura vu l'usage. Et non. La rougeur me couvre le visage. Je te laisse trop voir mes honteuses douleurs. Et mes yeux, malgré moi, se remplissent de pleurs. Parlez, je vous écoute. Ciel, que lui vais-je dire et par où commencer? Par de vaines frayeurs, cessez de m'offenser. Ô haine de Vénus, ô fatale colère, dans quels égarements l'amour jeta ma mère. Oublions-les, madame.
et qu'à tout l'avenir, un silence éternel cache ce souvenir. Ariane, ma sœur, de quel amour blessé vous mourûtes au bord où vous fûtes laissée. Que faites-vous, madame? Et quel mortel ennui, contre tout votre sang, vous anime aujourd'hui? Puisque Vénus levée, de ce sein déplorable, je péris la dernière et la plus misérable. Aimez-vous? De l'amour. J'ai toutes les fureurs. Pour qui? Tu vas ouïr le comble des horreurs. J'aime. À ce nom fatal, je tremble, je frissonne. J'aime. Qui? Tu connais ce fils de l'Amazone. Ce prince si longtemps par moi-même opprimé. Hippolyte! Grand Dieu! C'est toi! Fallait-il approcher de tes bords dangereux? Mon mal vient de plus loin. À peine, au fils d'Égée, sous les lois de l'hymen, je m'étais engagée. Mon repos. Mon bonheur semblait être affermi. Athènes. Ma mantra. Mon superbe ennemi. Je le vis. Je rougis. Mon âme est perdue. Mes yeux ne voyaient plus. Je ne pouvais parler. Je sentis tout mon corps et transir et brûler. Je reconnus Vénus et ses feux redoutables, d'un sang qu'elle poursuit, tourments inévitables. Par des vœux assidus, je crus les détourner. Je lui bâtis un temple et pris soin de l'orner. De victimes moi-même à toute heure entourée, je cherchais dans leurs flancs ma raison égarée. D'un incurable amour, remèdes impuissants. En vain sur les autels, ma main brûlait l'encens. Quand ma bouche implorait le nom de la déesse, j'adorais Hippolyte. Et le voyant sans cesse, même au pied des autels que je faisais fumer, j'offrais tout à ce dieu que je n'osais nommer. Je l'évitais partout, au comble de misère. Mes yeux le retrouvaient dans les traits de son père. Contre moi-même, enfin,
J'osais me révolter. J'excitais mon courage à le persécuter. Pour bannir l'ennemi dont j'étais idolâtre, j'affectais les chagrins d'une injuste marâtre. Je pressais son exil et mes cris éternels l'arrachèrent du sein et des bras paternels. Je respirais Enon. Et depuis son absence, mes jours moins agités coulaient dans l'innocence. Soumise à mon époux et cachant mes ennuis, de son fatal hymen, je cultivais les fruits. Vaine précaution. Cruelle destinée. Par mon époux, lui-même, à Trézène amené, j'ai revu l'ennemi que j'avais éloigné. Ma blessure trop vive aussitôt a saigné. Ce n'est plus une ardeur dans mes veines cachées. C'est Vénus tout entière à sa proie attachée. J'ai conçu pour mon crime une juste terreur. J'ai pris la vie en haine et ma flamme en horreur. Je voulais en mourant prendre soin de ma gloire et dérober au jour une flamme si noire. Je n'ai pu soutenir des larmes, des combats. Je ne m'en repens pas. Pourvu que de ma mort, respectant les approches, tu ne m'affliges plus par d'injustes reproches. Et que tes vains secours cessent de rappeler un reste de chaleur tout prêt à s'exhaler.